Michia questo è duro Eoh Sto parlato un po' Entri, entri a te Asci che c'ha fatto? A talebano dai Dai a talebano chi? A scemole in merda Vedi come cazzo Ma non vedi come sei uscito A scemole in merda Dopo dieci ore che stai piangendo Ti hanno dato il diritto di parola Ferma te oh Ma che cazzo parli Che prendi sullo schiaffo Coglione di merda Che cazzo parli Che suoni da un garage Oh ma che te sei mangiato Te sei mangiato troppi seliti e girasole Te sei fomentato Sei diventato forte Che cito? Fammi vedere il buco Faccio vedere il buco del culo di tu madre mo Ma fammi vedere il buco Quello è andato da cagato Lo vedete tanto si è uscito fuori Fammi vedere il buco A scemo di merda Tu stai suonando dai che dici tanto che hai fatti i soldi Ti sto a dire il buco tu Faccio vedere quello dato si è uscito Che chiedi le donazioni oh A pezzo di merda ha fallito Guarda che unghie che c'hai A Wolverine Ma che ha fatto? A troppo dei fogli A scemo di merda C'è grazie A schiena a tu padre con quell'unghi C'è A brutto coglione A tossico di merda Guarda l'altro broker Sembra dei pokemon fra Ma come cazzo stai fra Che cazzo vuoi? Guardi è scemo di merda Hai due occhi Cazzo di coglione oh Ma va C'ha l'occhi Uno a sud e uno a nord Capito? Mezzo c'ha l'equatore c'ha Ma non vedi come sa? Ferma da mappa mondo Ferma da mappa mondo Oh Ma li vuoi un po' di soldi Che almeno ti vai a fare un po' di capire Ma quali i soldi hai giri? Gli soldi ti togli a te Così ti fa il cellulare fatto bene Ma non vedi che buraccio che sei Facchia te le motina Io voglio i soldi Balla fa i vetri al semaforo Te mi fa un pochino a Massimo Balla fa i vetri al semaforo te Ma te mi fa un pochino a Massimo Te mi fa un pochino a Massimo A giugogliere A giugogliere Se a giugogliere intanto buschi Se faccio il giugogliere prendo più soldi di te È pezzo di merda Ma che ma c'è? Ma che vuoi buscare? Te l'unica cosa è buschi Tu schiaffoni in giro Se ti fa questa fascia da tonno A tonno lesso A tonno lesso A scemo di merda Ma quale garage? C'è stare a te dentro al garage Ma facci vedere il garage Oh ma butti fuori a questo Ma non vedi Manco riesci a parlare Dai oh Facci vedere il garage Ma non vedi come sta oh Ma non vedi come sta oh